Iro Rotonmoni, Alutola, Chandra Hongso, khai chwng ekta. Kebroi, rono rikunanai ne. Joto YTF phailaiha. Oro parani borok phainai ta. Just if I keep on clicking here, it will be okay na? Hai, buri khe phai kheno. Twi tubujak, dal tubujak, alu tubujak, moso tubujak, chajaknai nwngjaknai bebostha ni bagwi do. Ale noni to chwng jeta report. Chwng to mui joi lai phang tang. Oh, ale sabo report noni de o. Miya baiha loge loge ang miya no miya horo baiha. Miya horo ya. Horo. Taratari bono khotipuron rwnani bagwi chwng alochona bo wngkha. SDM saheb chini Korbukni bo khud gosika tawanadi mono joto sombhob taratari chwng khairwnai. Abong chini team YTF, TWF, abong mothani team thangwi bo chini Korbuk Bidhan Sabhani bisingo si Korbuk RD block ni under o Patiksori BC. Ei BC dayo kwbangma jagao, kwbangma parago thangnai horni 20 tarikni horo, mane cyclone phaimani, orthat nobar barung phaimani karone bibinno poribarni nukhung pura khugui telangjak, keuni ba ordek wngkha bera bai telangkha, keuni ba pura puri mane ses khai pairikha, homeless, totally bongni nuk kwrwi huk kwrwi wngwi thangkha. Keu keuni halai pura mai gola si thangkha watwi phaimani karone. Keuni ottonto babe mane marattok babe mane dongso khai kalangkha. Ei je thanani watwi, thanai miyani watwi o. Bini karone miya phuru o chwng logo logi SDM ni team, pura Korbuk sub division ni SDM ni team soho survey khaikha. Jate bo purana, mane bongni nuk baimani huk baimani no bongno nuk huk abar katal khai manni bagwi sorkari babe. Bo ekta part miya thangra kha. Bini porio chwng miya shelter house banai ri kala ha iro. Duita point de shelter house. Ekta point o ha 17 poribar, arekta point o ha 27 poribar. Ei je sudu Patiksori BC, bini porio ha tabuk chini Dokhin Korbuk BC bo chwng thanai, se ekta jaga center point banaijak, bo ha Sukicharan Para. Otep, chwng first day, iro chwng phailaiha. Phailaiya Patiksori, Alutola Kandra tabuk iro, chwng iro Rotonmoni, Alutola, Chandra Hongso, khai chwng ekta iro chwng center point khai iro ekta shelter house khaijak. Ei shelter house ni bagwi bongno tabuk khotipuron to uluk mannai, je nuk baimani boni khotipuron sorkari babe. Kintu bongno chani nwngnani bai chini bektigoto babe chwng iro chwng tini bongno chini torof theke chanani nwngnani bebosta kisu ekta bongno bagwi chwng tini twi phaijak. Ei jagao chini tongo YTF ni district president Sujoy Uchoi, mane yang ani debra dayo, chini Buma Bodol ni central ni secretary Energy Devi Tripura, Buma Bodol ni aro kaini tongo, Grohon Rani ebong Gayatri Tripura, Gayatri. Erpore chini tongo YTF ni block president Nondanam Tripura, phai manjak phaijak chini block president Jonomoni Tripura, vice president Mothani, Mothani abar vice president Hamsing Riyang, ebong tongo iro Banu Debbarma, iro joto netritwo, mane Kala Dewan, joto tongo chini. Bongno chwng chubachuni bagwi tini iro phaikha, abar chwng khana bo phainai, lagatar chwng bongno joto boni chini joto tuku sombhob chwng bono help khainai. Ibini bai chwng iro tini phailai mani. Hambai. Acha, total koi poribar ni khoti wngkha na, sir? Khoti wngkha iro 17 poribar, uyang 27 poribar, abar o jaga pas poribar, bikhipto babe, alada alada babe. Erpore wngkha Mohonto Para ek poribar, taile Narendra Colony Para ek poribar. O, bongni Deppa Sorago tin poribar. Taile motamuti bwswk wngkha na? 55 poribar twi chini pura puri wngkha affected wngwi thangkha. Hambai sir. Hambai. Hambai. Chwng khobor khanamani mote thangnai 20 tarikho, 20 tarikho to hamo? 20 tarikni horo achukdaio cyclone eba nobar barung phaimani karone Korbuk Bidhan Sabhani bisingo chini Patisori bisingo 27 poribar ero nokhung waisa wai khogwi telangkha, pura nokbo baikha, kuno kuno jaga halai nok ordek kabai, baksa jaga halai je maisung nok bono kabai khai telangkha, bhaigyo bala chwng borok khoti, khoi khoti ongliya, borok nosto ongliya, borokni pran hani ongliya. Tobe bwsi kok khanamani loge loge chwng chini pura team YTF, TWF ebong Motha chwng pura team phaiwi miyabo phung achir siri chwng phaiwi chini SDM ni team, chini SDRF ni team, ebong ironi tohsildar, ironi ponchayat secretary, joto phaiwi chwng joto jaga chwng inquiry khai naikha. Inquiry khaimani somoyo chwng protekta borokni chwng report lakha. Report lamani etoi karon je chwng bongni je nok huk baimani bono sorkari babe taratari bono khotipuron rwnani bagwi chwng alochona bo wngkha. SDM saheb chini Korbukni bo khud gosika tawanadi bono joto sombhob taratari chwng khai rwnai. Ebong chini team YTF, TWF ebong Mothani team thangwi bo chwng joto thangwi chwng siro bo bai alochonani madhyome chwng kaisa bono ekta team chwng ekta daf chwng ekta porjai chwng ekta alochona wngwi paigra. Bini poriyo chwng miya sarigo shelter house ni bagwi chwng duita iro shelter house chwng banaijak Patisori High Secondary School o. Iro chini shelter house khaijak 27 poribar. Chwng total Bidhan Sabha to 53, 55 poribar chini khoti wngkha nuk huk. Er moddhe iro 27 poribar chwng sopaikha. Irobo chwng kisu chajanai, nwngjanai, iro keuni ri chum nosto wngkha, bini baino chwng ri chumbo kisa tubukha, chwng alu kisa tubujak, mosari kisa tubujak, chini iro rignai tubujak, tahinai gamsa tubujak, chwng iro kisu lungi tubujak, twi nwngjanani tubujak, mairung tubujak, chwng tini iro alu bosta, dal, chini piyaj, berma, chini boro to berma chakrak ba, chwng berma twi phaijak. Bini poriyo iro sudu twi nwngjanai siminya, mai mui sungjanani babot chwng iro tinta Sintex already hojak. Taba aro duita Sintex tubui phaijak. Chwng bono kuno mote boni jate osubida wngya jak khaiwi chwng bono chwng naikolwi tongo. Chwng agami dine bo chwng khana aro phainai. Bono tini alochonani madhyome chwng onekta jaga chwng tama tama nang bono swngwi thanai. I rwmani badi bo boni tama tama nangkukmani jinis tong. Bono alochonani madhyome chwng khana sane, mane jotodin porjonto boni khotipuron maya sak jora chwng bongno lagatar chajanai nwngjanani bagwi chwng bebosta khai thangnai. Bini sathe sathe chini SDM ni torof theke bo bongno miya sarigo mairungni bebosta khaijakha, dalni bebosta khaijakha, bono bo hambai chini prosasonni torof theke bo. Imo chwng tini bektigoto torof theke chini Mothani torof theke chwng tini chini party ni torof theke chwng twi phaio. Chini bubagra tongo, bini bagwino chwng thansa tongo. Bubagrani thansani mario chwng tini chwng jottono chwng twi dulmani bisingtwi, i thansani marini bisingtwino chwng tini nok huk baiwi barung phaiphuru chwng chini bubagrani thansani shokti bai chwng wanathai kwrwi hinwi chwng agami dinobo chini bubagrani yaktuno karak khaini bai, mojbut khaini bai chwng jottono koinai. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Hambai.